Lubang cantel ya mulai hijau jatuh di tangan. Kalau riam-riam Bang Jali Majong di bangka-bangka yulu, kalau jatuh di tanah. Kalau diam-diam Bang Baron, saya sabarin dulu. Diam-diam sabarin dulu Bang Endang, adalah jodoh masa kemana. Saudara penonton pendengar sekalian, selamat malam dan berjumpa bersama kami dari satu rombongan seni lenong Betawi asli Pusaka Teng Sri Ek Anita Nagasakti yang mana tentunya masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Joni Tenggara atau Kode Cinlau yang beralamat di Jalan Raya Kampung Melayu Barat, Wates Kalijaya, RT 004 RW 09, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Pada malam hari ini, kami segenap karyawan-karyawati seni lenong Betawi Teng Sri Ek Anita Nagasakti tentunya telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu jalannya cerita atau lelakon ini malam, atas permintaan keluarga besar Saibul Hajat meminta cerita yang berjudul Dua Pendekar Bertopeng atau Terjadinya Dendam Anak Tiri. Pepatah mengatakan lain lubuk, lain padi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara. Dan apabila terdapat tempat, nama atau kejadian yang sama, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Baiklah hadirin pendengar yang berbahagia, bagaimanakah sepak terjangnya cerita ini? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon ini malam yang berjudul Topeng atau Terjadinya Dendam Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Anita Nagasakti. Tidak tahu kain yang putih, saya. Kaget, barong, hutan langat lebah, banyak akar di badannya kayu, kaget. Ya, rantai-rantai si kayu rotan, hutan kayu di alas seroban. Kalau ente ingin jajal kenal, nih gua aja barong, penguasa bakti si raja hutan. Wah, Barong, kawan banyak, unggal pelosok. Baik ini hari, menurut si Gajah Barong belum tinggal rumah tangga. Tes pendapat selagu-lagu. Kapal belayar menuju Rembang, sayang disayang Bung Hamdan. Sampai di Rembang menukar uang Bung Hamdan. Kapal belayar menuju Rembang, sayang disayang. Sampai di Rembang menukar uang. Ibarat saya umpama kembang bonang, ibarat saya umpama kembang, seger dipandang layu dibuang. Ya jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Cukup demikian si Gajah Barong, kadang kurang sedikit pun. Baik ini hari tinggal rumah tangga, sampai baik kawan bagaimana pengkabarannya. Semangat hari ini tukang tabu. Ya Ki, udah tenang Bang Dodo. Oh, iya. Pulang lewat mana nih? Atas, lewat atas. Atasnya. Selamat datang dari pasukan PKLB ya, yang udah hadir. Ya, yang ada di depan semua dari pimpinan Lenong hari ini kumpul semua dah ya. Nggak disebutin satu-satu selempang, nggak ada yang kesebut kesinggung ya. Maka saya sebut rombongan Lenong yang hadir semua supaya kompak semua. Betul. Ya. Boneng sebutannya, daerah Majalengka tempat tinggalnya. Sebelum datang kawannya, mugrak bagaimana cara pendapat selamat. Boleh dipikir, jangan terlalu sayang. Dipikir jangan terlalu, kalau jodoh masa kemana. Jali-jali ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, matanya jeli jauh rumahnya. Barong, kasih selamat dong jalannya. Nih, nyampe ke rumah yang tua daripada si Gajah Barong. Pantang Gajah Barong, assalamualaikum. Keluar, gua pukul. Sayang disayang, kembang disiram separuh mati. Ai sembuyung menyiram kembang. Sayang disayang, kembang disiram separuh mati. Ibarat burung mau terbang, nona. Burung mau terbang, saya mau pikat terlalu tinggi. Rinditlah rincang si rindit rincang, nona. Rindit rincang si rindit rincang, mata melirik hati terguncang. Tekukur mati tergantung. Sayang disayang sudah jatuh menimpa karang. Tekukur mati tergantung. Sayang disayang sudah jatuh menimpa karang. Tahu ke penyakit mah setan lu. Kemari lu. Iya. Ih, kayak mantan kita itu. Ada apa? Mana lu ngadu ngangsok amat? Ah, Ngadu lu ngangsok amat. Kan udah gua bilang, kalau katanya ketemu sama gua, kalau laksana motor, kalau bukan boleh nyerpis rasanya repot. Ya. Wajar aja lah. Ini begini aja dah. Iya. Memang gua lagi tunggu lu. Iya. Ini kan harinya hari cekak nih. Iya. Tanggal juga udah kelewat. Ya. Neng. Kenapa? Orang mau begini, Neng. Gua kan kawan lu. Iya. Orang mau tanya, Rong. Lu nyampe ke rumah tangga gua kenapa lu pukul lu? Gua jelaskan bentang kan, no, harusnya begitu. Neng. Alah, kagak ngomong begitu gua orang udah tahu. Iya. Nih pasti asal ketemu ngomongnya begitu ya Bang Dodo ya. Iya. Maka gua simpel aja dah, gua nggak tanya begitu, udah pasti jawabnya duit. Lu mah nggak lain, kekurangnya duit mulu. Neng. Eh? Makanya gua ucap masalah uang. Iya. Besok kan Kemis. Iya betul. Paham kali? Tahu. Gua damai sama lu. Ya, gimana betul. Caranya dapat duit? Ini begini dah. Iya. Memang gua tahu sama lu. Setiap hari Kemis pala lu blenger bukan kegeblok. Terus? Mikirin bini lu Sila. Iya kan? Tahu ya. Saya berjanji. Apabila laki saya kagak main lenong berarti depending. Neng. Ah. Bagus dah lu paham. Gua tahu. Nah sekarang gimana caranya? Ini begini. Iya. Maka kon gue lagi tunggu lu. Udah pasti dari hari Rebo sampai hari Kemis. Pala lu puyeng. Iya. Apa salahnya kita datang dulu ke rumah pimpinan kita? Yang tua daripada kita? Iya, yang namanya si Kilap. Oh, Bang Kilap. Si Kilap pimpinan kita hari ini. Kapan waktu, Neng? Sekarang kita berangkat. Ayo dah, ya. Ayo berangkat. Rumah gua gajlugan mulu ini rencana. Tahu lu gajlugan? Iya. Setan gua. Lu tahu hidup gua sekarang? Gara-gara calon keleh. Gua jadi tinggal di dalam hutan. Waduh, bener pantesan waduh nggak rata ini jalan. Hah? Jalanan nggak rata rusak. Jalanannya nggak rata. Iya bener di hutan. Hampir gua jatuh ke telambahan pelanting rencana. Ini hutan. Remjada galinya baru kali. Ada yang merah, ada yang hitam sini hutan remjada. Biasa dalam hutan mah ada yang hijau. Hah? Hutan mah biasa. Lu tahu gua sekarang hidup lagi keadaan mandarita. Waduh, Mandarita Eropa. Bini mampus. Ya, Mertua modar. bini mati, Mati bini gua. mertua modar. Ya, Mertua yang namanya siapa ya? mertua gua. Iya. Nenek pecek. Ai. Tukang opak bukan? Ya. Ya, Sakit apa itu? matinya gara-gara ngegoreng tempe. Ih, ngegoreng tempe aja pakai mati. Orang dulu mah jorok. Iya. Kalau di rumah nggak tahu pakai baju, Oh. pakai kutang doang yang talinya gede. Iya, biasa itu orang dulu mah. Begitu ngegoreng ya. Iya. Kanci kutangnya yang atas putus. Waduh. Buset. Tetenya kecebur di penggorengan. Mateng atuh. Mati. Waduh. Benya gak mati pelit mertua gua remjada. Bisa begitu. Emang Hah? emang pelitnya bagaimana? Bandanya banyak, gua mau jual pakai calon nggak boleh. Oh. Ya Kan tuh, sialan. lah itu bini lagi yang namanya siapa? Bini gua. Iya. Namanya si Vanessa. Bini. Waduh, bini namanya Vanessa. Iya cakep kan kakinya pedong. Ya. Bini kakinya pedok diceritain. Habis bagaimana? Itu matinya sakit apa? Matinya gara-gara ya Iya. ngambil bantuan langsung tunai. Oh, BLT. Kompor yang 3 kilo. Iya, benar. Begitu dapat dia dari RT bini gua. Iya. Lari ke kecamatan. Waduh, nafsu dah. Iya, bini jagoan. Benar. Waduh. Begitu nyampe di kecamatan, Iya. gendul yang 3 kilo masih di truk. Waduh, masih di mana? Truk. Waduh, terak. Orang-orang mah diantri, bini gua mah naik sendiri dari bak samping. Bini jagoan. Bini jagoan. Iya. Iya. Terus? Mana nggak pakai celana dalam lagi. Wah. Begitu lagi naik ya, Iya. di samping bak truk kayaknya sobek belakangnya berebet. Wah, ini dia nih. Buset kilometernya ambai-ambayan. Begitu dia merosot, Iya. jatuh. Jatuh. Gedebuk aja. Waduh. Jatuhnya celentang lagi. Waduh. Nggak lama lagi gendul yang 3 kilo jatuh. Waduh. Gua cerot aja. Ketimpa. Tiban tete bini gua. Waduh, meletus atuh. Meletus dong. Mati. Mati sekarang. Emang itu Baru kan 7 hari. Oh. Nggak dapat anak emang? Enggak. Waduh. Udah kakinya pedoknya gua lihat. Iya. Tapi ada lagi yang pakai ingetan siang hariku dengan malam. Asik. Apa itu? Pentil tetenya kayak jempol kaki. Waduh, semua. Mulut gua lebar. Jatah. Kalau emang gua punya anak, Iya. panjang harapan gua. Bener. Tapi karena gua nggak punya anak, Iya. gua tinggal di hutan. Waduh, bener. Daripada gua menunggu temen gua yang belum nyampe, gua mau gerakin pendapat bagaimana mesti. Sayang si Nona, jambu hijau jatuh di tanah. Di pinggir ada buahnya layu. Jiwa yang Dipakai cari duit baru buah. Baik kagak lama tunggu anak buah yang udah lama nggak pernah ngantor masuk ke dalam benteng. Ini merek udah remengan. Udah kelabu. Apa, Rong? Kayaknya ini kediaman yang tua daripada kita dah. Ini bentengan Bang Kilap, lo tahu? Tuh, gua mah makanya ngeliat kan tuh, tengetan tuh yang gua tandain no, kabar naga no, patokan rumah pimpinan no. Ini dia. Iya. Ini patokannya. Iya. Berarti lu masih ingat kan? Ingat. Kalau lu masih ingat, ini kan datang ke rumah saudara yang tua. Iya. Saudara kita bukan seorang santri, bukan seorang ustadz. Maksud lu? Apa salahnya seorang jawara ya? Ketok pintunya, keluar pukul orangnya. Oh, berarti kayak gitu? Ya udah, di depan noh, tungguin gua. Liatin nih gua. Ya. Jangan di situ noh, bayam orang tuh keinjek. Sonoan dikit, sonoan, sonoan. No, sono. Nah, dah op. Bang. Saya, Bang. Ya, Bang. Saya Barong, Bang, nyampe. Barong? Iya, Bang. Anak buah Abang. Orang? Bukan. Nggak, bukan orang. Tapi Irwan Syah. Bang, keluar, Bang. Gua lagi nonton bola. Ya, ah, ngeganggu lu. Ilok di bentengan ada TV. Radio Republik Indonesia. Wah. Menyiarkan warta berita. Jembatan Papan Kleop kali. Dua rem jadah. Ke gua ke Belangsak. Hai, hai, hai. Siapa lo? Mana? Itu jempol lu kerugetan tuh putus. Itu kerugetan apaan? Oh, bukannya bener jempol kali itu mah. Dadah. Gua masuk dulu. Greot. Dulu, gua masuk dulu, buka pintu, greot. Neng. Hah? Gua udah pegel aja gua ngeliat pimpinan kayak begitu. Boneng. Hah? Lu kan ngeliat dengan mata kepala lu. Iya. Gua kalah. Gua sebetulnya begini, Rong. Iya. Gua lagi kesel ya. Kenapa tuh? Sebab apa kesel? Calon kepala desa pengen menang. Terus? Masa ngasih satu kepala 5.000? Au, gua bingung. Gua gak bingung sama pimpinan. Kalah. Kalah. Gua diomelin. Terus? Lu nggak ada kemampuannya nih. Atuh 5.000. Atuh cepet lawan goceng sih di mana menang goceng. Atuh pimpin ngasih masyarakat goceng. Ditimbang memusuh cepet habis. Sebetulnya gua kasihan sama dia, makanya walaupun dia ke dalam bentengan gue ikutin. Iya. Sebab apa? Walaupun jelek ini pimpinan kita. Betul. Betul ya. Lu udah kalah. Kalah. Minggir lu. Sono ya. Ya urusan gua nih. Ya udah. Tahu gua mau berantem apa kagak nih? Gua kagak berantem takut diomelin Cin Lawa sama si Ani. Gua berantem gua tuh Andi ya masalah umur mah. Bang. Rokok mana, kopi mana? Ye. Nasi goreng. Rokok mana, kopi mana? Ye, gua ajakin berantem si kopi mana, rokok mana? Waduh, bener-bener nih. Rokok mana, kopi mana? Beli, beli. Mau gelin. Lu kenal sama si Pe? Apaan bang? Oh. Apa? Kenal sama siapa? Si Peri, Torek. Si Peri? Atuh si Peri mah bang, atuh saya tahu dia mah dari segede anak si Ani waktu digonceng di sepeda jengki. Ya, maka jujur aja kalau si Peri mah sama saya kalau laksana buang saya anggap aja kewalat dia mah. Ya, bang. Hei, hei. Keluar bang. Siapa lu? Saya. Siapa saya? Udah keluar aja lah. Lu yang berdiri di jalan besar kalau siang. Ye, itu mau mintain amal. Ye, orang mintain amal dibuka-buka. Jahat ah. Belajar insaf dikit-dikit. Kebanyakan selingkuh sih lu amal. Lu Ye. kantongin dulu. Apa selingkuh? Matinya melotot lu, torek. Punya saudara lagi belajar insaf, mintain dana bakal masjid lagi dibangun, ngomel. Bang! Hai. Keluar! Buset, waya gue pukul ada di sono. Gue mau ngejagain di sini. Hai, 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 hai. Ada apa? Kagak, biasa tukang angon kambing. Katakan lu sama siapa? Saya. Saya mau berdua sebetulnya, Bang. Berhubung berdua, yang satu kagak ngikut. Sakit. Kenapa Ini lu begini, babi? Bang. Hah? Nih, ngomong-ngomong, kita baju hitam, celana hitam. Iya, iya. Diam di dalam bentengan. Oh. Terkenal bukan kebayannya, terkenal daripada kejahatannya. Oh, iya. Andai kata kita kagak sambut, apa masalahnya, Bang? Buat Bang Ireng, buat Jaja. Ireng. Tadi Maya. Sayang sayang, tadi kira kaladanya. Bos Ireng. Sedang diturut lagi disayang tuan. Sayang disayang, bercerai muda rasanya. Bang Jaja. Jali-jali ini lagunya Bos Ireng. Jiwa yang manis, matanya jeli jauh rumahnya. Bos Ireng, Bos Jaja. Padi lulut si padi maya. Jiwa yang manis, padi cerai tak kaladanya. Bos Jaja, Bos Ireng. Kencing lu bau kapol. Aduh setan gua mau dipegang, ikutin. Waduh. Apa? Kenapa? Boneng. Jago. Kagak ada timpalnya. Iya betul. Giliran makan nasi menggede ikannya di bawah. Ya. Mi turun naik. Mi. Lu kalau masalah makan lu disebut-sebut. Neng. Ah. Aduh, gua percaya sama yang tua mah ngeliat. Yang Iya. tua gesit pukulannya. Neng. Iya. Coba lu damai lah, gua di belakang lah. Ya, lu dulu yang mudaan, gua ntar yang wakilin gua. Oh iya lah, iya. Lu dulu ya. Bang. Hei, hei. Saya bang, anak buah abang nyampe. Bang. Bang. Iya, iya. Barong bang. Rong. Lu kenapa main aing anak? Lu ngereretin daun kelapa muda aja. Bang. Bang. Sehat kabar abang? Ya. Sehat. Lu sama siapa? Tadi lu ngomong sendiri, lu datang lu. Tega lu. Dah, gua terus terang lah ya. Benang merah lah. Bang. Oh iya. Barong datang ke rumah tangga abang berdua sama Bang Bonek. Oh si Bonek. Ya. Dia bikin kurus aja itu anak. Bu, biasa Bang Boneng mah siang malam mikirin Bang. Lu jangan mikirin ke situ. Lu mikirin aja anak. Kebanyakan lo. Banyak kenapa? Urusan perempuan suka lu mau campurin. Gimana ini kagak nyambung amat. Lah gua ngomong masjid perempuan. Bisa jadi. Apa? Ngapain bini lu segala kumpul banyak-banyak tangan lu dibetot aja. Deh ini rarinya kemana kok omongan gue ini? Biarin. Kan gua ngomong masjid ini ke rari bini ke bini-bini. Iya lu jangan pikirin. Kenapa? Kenapa? Pikiran lu banyak gara-gara banyak rebo sama kemis. Atuh itu abang rari ke situ-situ. Bisa jadi. Kenapa? Setiap hari rebo bini lu ngumpet ke dapur. Itu ilmunya bagus bang. Setiap rebo sama kemis hilang. Oh. Maka lelaki sekarang kalah ilmunya. Sama perempuan. Ya. Lelaki kemis sama rebo nggak bakalan bisa hilang. Tapi kalau perempuan hilang lagi, hilang lagi. Iya, yang ngajarin kan bebangus lu. Coba nirunin damai. Nih, baru. Berapa lama kita pisah? Sekarang kan begini bang. Iya. Kalau kagak salah 1 bulan saya misah sama abang. Iya betul. Abang tahu sendiri. Karena kita seorang jawara. Iya. Baju hitam, celana hitam, nyoron golok di pinggang bukan bakal pajangan. Iya. Setiap orang lewat banyak uangnya ditimbang 4 perapatan yang sepi. Kita bunuh orangnya. Karena Gitu, kita Bang. perlu botol ngegeletak. Betul bang. Baru tuh. Kalau ini tertawa gue besarin gak gigi gue udah gak ompong lagi. Iya. Iya. Kalau kemarin-kemarin mau gue mau tertawa malu karena gigi gue ompong. Kenapa emang? Ah, wajar udah. Penabar juga yang ngajarin. Iya. Tambel gigi lu. Pakai beton, ngambil dari Tanjung Pasir. Iya beton. Udah saya beton aja gigi saya nggak ompong lagi dah. Iya bang. Coba gue mau tanya, Tuh. Baron, bagaimana pendirian kita yang selama ini? Bang, makanya saya datang ke yang tua. Abang kan yang mutusin. Kata abang hitam-hitam, kata abang putih-putih. Saya mah yang muda nurut sama abang. Kira-kira lu masih mau ikut gua? Jelas dong. Kalau nggak mau lu jawab. Mau. Lu kalau hati kecil jangan ikut gua. Siapa yang bilang kecil? Ya ada. Siapa yang ngomong kecil kan? Muji bang, muji. Atau ini gara-gara bini penyakit kagak bisa jalannya kesel ke temen-temen. Ya ada. Ini ngomong-ngomong bini abang gak ngikut. Kagak. Kagak. Mantan abang ada pan. Mana? Itu si Asi anaknya pece. Widih nggak sanggup. Mukulnya dari mana? Ketemu saya bekas bini abang kukunya hitam-hitam. Waduh ampun. Atau ngebesenin aku melulu sih. Antara barong bonek. Iya. Ini hari kita usaha. Iya betul. Boleh dikata uang yang ngerampok lagi minggu yang udah habis. Ah. Bagaimana kalau kita berangkat lagi ke daerah Ini pasar? begini bang. Saya yang muda apa kata abang? Iya. Andai kata kita dipengaruhin sama ada orang di kampung. Iya. Perbuatan kita yang kagak lagu coba. Iya. Itu namanya jurus ngambil panjer. Iya waktunya main aja udah pada habis duitnya jatah. Ini main di rumah saudara. Iya. Ini mah anggap aja tuan rumahnya keluarga lah. Iya. Iya tenang. Jadi ini hari antara lu orang dua, lu harus ikut kata-kata gua. Betul bang. Kena ngerampok zaman sekarang banyak sekali HP aja udah bisa bicara. Betul. Hati-hati kita sekarang. Masuk abang bagaimana? Kita harus masuk kota keluar kota. Cari mana yang lengah. Itu yang kita bisa. Oh serupanya kita kudu waspada. Iya. Jangan lagi manusia bisa bicara. Iya. Sedangkan alat elektronik ini bisa bicara. Nah. Andai kata kita berbuat ceroboh, pasti kita ketangkep sama yang berwajib. Tuh. Kapan waktu abang mau ajak saya bang? Ini hari karena Petangnya gua udah itu. Iya betul. Minggu-minggu jatuh di Senin. Kalau dijatuh di aspal apa gimana, Bang? Bung serut. Bung serut, iya bagus. Tolol juga lu mah. Itu hitungan orang tua tuh minggu-minggu jatuh di Senin. Iya. Jadi jalan kita sekarang. Ah, Ayo lu ikut. Ayo jalan gue iring. Baik ini hari iringin punya anak buah sampai di mana. Jangan ngeliatin gua lu. Latat plotot, latat plotot. Lu kira gua pembantu lu? Hah? Yang jelek. Lu tukang gendang paling ganteng. Coba suruh nyengir. Iya. Gondrong sebutannya 12 tahun pegang keamanan. Biduan rewel, setan. Kayak si Muji ngomong. Gondrong bekerja di Juragan Tisna. Tisna. Nama aslinya masih Atang. Gondrong malam ini membawa ponakan. Boy, sebelum tengok majikan samper Bang Mandorkir pendapat bagaimana mestinya? Hah? Jangan terlalu. Ayo, ayo. Kalau jodoh maka kemana? Jali-jali, lagunya Bang Irek. Jali-jali ini lagunya. Saya nyanyi sama kawannya. Ngap. Cukup, tidak ada yang kurang. Malam ini panggil ponakan. Jen, Yo, Cing, keluar dong. lagi ngempanin ayam. Buset. Ayam gue jangan diempanin, biarin. Yaudah, Ngapain lu? Lu ngapain ayam? Sebelum lu encing ancang ke rumah Bang Mandor. Encing mau ngeliat lu punya pendapat. Ayo. Atuh jangan lari. Hah? Ayo. Hei. Kakak. Anak pimpinan itu, anak pimpinan. Nih, penerus. Penerus gua nih. Jen, cukup permainan Jen. Malam ini Engking ajak ke rumah Bang Laut. Sekarang bang. Ayo. Yang ngambil sembako aja ya tukang gendang. Banyak orang. Mandor laut sebutannya. Mandor bukan mandor bangunan. Mandor bukan mandoran pik 2, bukan. Bukan mandor kosong. Mandor ngambil panjer. Apa lu kata? Mandor ngambil panjer. Jangan disebut setan. Ngambil yayasan. Gua lagi pusing pugu. Syukur alhamdulillah. Saudara gua pesta malam ini kagak ngerecek. Lu tahu ngerecek? Kemarin gua pemariangin remjada. Ai ai. Pusing ini hari jadi si mandor. Bagaimana kagak mau pusing pugu? Hujan kehujanan gua. Woi, siapa lu tong? Hah? Buset, teman-teman gua banyak amat ya. Paranin, rezeki. Dari PLKB ya bang. Goyang dombret. Cik cik. Iya mati belum mic-nya. Woi. Mic satu lagi ambil loh. Bang sabar mic. Halo. Makanya manusia hidup kudu banyak temen. Apa? Goyang dombret. Goyang dombret. Goyang dombret. C. Woi gope tuh gope. Gope bagi dua. Gope bagi dua. Ah, goyang dong. Gope dari mana? Itu tadi dikantongin. Alah. Itu berapa itu? Lu gue hitung dulu. Iya gope gue mah gak taunya. Buset 1000 sama gope tadal. Iya bener gope. Iya. Deh 500.000. Gope dari mana nombokin gua? Dia orang saya kalau pokoknya mah gope. Syukur. Yang mana orang itu tadi ngomong? Buset. Bersyukur manusia hidup maper. Atau iya. Banyak teman. Iya. Kalau teman banyak kerjanya juga lancar. Wah. Goyang dombret. Goyang dombret. Goyang dombret. Kalau ini bener baru gocap. Berarti jadi 1.200.000 ya. Gimana nombokinnya gua? Lah itu tadi. Belum. Deh. Dulu gue hitung dulu. Korupsi kata gua mah. Belum apa. 6, 7, 8. Nah ada grup PKLB. 9, gope. Berapa? Mas Demo. Sinden deprok. Nah RT toge, nah depan no. Nah, Kata si Demo katanya gue suruh beli menyan. Si toge. Kantongin dulu. Maju. Nah, jadi 2 juta lempeng. Buset. Itu merah kelihatan, itu merah. Itu merah. Ye, korupsi nih orang nih, korupsi nih. Woi, panjak pulang, woi, panjak, woi. Siapa mau bayar lu? Apa 2 juta sih diumpetin? Toge, lu menyeksa gua, Toge. No lagi, no. No, tuh, nambahin lagi tuh. No, depan, no. Goyang ada ombret. Tuh, jadi 2.300.000 tuh. Lu ditambahin 300. 2.000, Riri, 2.000. Woi, jangan korupsi jadi orang mah, nggak berkah. Lagi aja gua. Je, woi panjak pulang mendingan yuk. Apa itu? Buat si Peri mah gara giginya makan pisang, dia mah biarin. Lumayan, 2.000, 2.000, 2.000. Bapak Dodo, liatin tuh jadi 2.300.000. 2 juta dari mana? Lah, biarin. Mau 2.000, mau 3.000 gua terima. Si RT Toge. No, no lagi no, di depan no, Toge no. E, A, E, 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 A, E. E, A, E. E, E. Goyang, goyang. Berapa itu? Cepet ya, cepet tuh jatuh tuh, cepet tuh. Cepet. Je. Cepean itu tadi. Gua kira cepean. Weh Peri pulang mendingan gak apa disawer cepean gak bilang 2.000. Buset dari duit diseksa amat gue ya. Waduh. Gue Atau mandor malam ini jabatan ya. Masa diseksa gue suruh sohor. Oh no tenda. 15 juta no tenda. Jangan ngomong tenda, udah bayar kontan, gue pusing. Tinggal bayar, mana bayar anak buah gede jasa gue. Itu tenda 15 juta itu. 20. Ah 20 juta. 15. No bangku saya mau bawa 5 biji ya. Gue kagak gantiin. Ay, pegal. Ya, saya ucapkan terima kasih buat teman-teman PKLB yang sudah berpartisipasi pada malam hari ini. Baik ini ya, tugas tinggal tugas, kerja tinggal kerja, ini hari si Bandor Laut. Kerja ini hari di Juragan Tisna. Enak gak enak jadi keamanan. Enaknya tiap bulan udah pasti minta duit atau gaji. Baik ini hari, belum centeng dateng. Mau uji pendapat ini hari sejadi-jadinya. Bunga mawar dari kayangan, sayang disayang, bunga rampai jatuh di tanah. Bang Ireng, bunga mawar dari Belajar kenal tidak halangan. Baelah bae si bini orang. Jali-jali ada lagunya Bos Jajang. Jali-jali ada lagunya. Matanya jeli jauh. Cukup ini hari uji pendapat Bandar Laut segitu adanya segitu rupanya. Baik ini hari belum samper ini hari kemajikannya. Tunggu centeng bagaimana penggambarannya. Jen, nyampe di rumah Bang Mandor Laut. Jen kagak usah ngadu, biar encing yang ngadu ya. Tunggu di sono. Bang Laut, keluar Bang. Lagi nyari napas. Saya kira nukerin duit. Hah? Berak. Keluar Bang. Saya. Gua kira laut agak kering. Kering juga. Bang. Iya bang. Sampai lu. Saya bang. Siapa? Sama ponakan. Mana keponakan? Jen. Nih Bang Mandor Laut. An. Nyampe lu tong. Ay. Kalau kata si Boneng malah gimana panjak mau habis. Bibitnya banyak jasa. Bibit. Bibitnya Pak Bikin lau. Udah. Yang namanya Betawi kalau bisa jangan sampai punah. Betul. Apapun itu bentuknya tetap bibit kita bibit. Bener bang. Kita kelola. Betul. Karena bagaimana menurut lo? Nah, ini begini bang. Ya namanya kita seorang jiwa keamanan. Cuti 1 minggu. 2 bulan baru datang. Nah itu. Saya takut nih. Majikan ngarep-ngarepin. Bagaimana menurut abang? Lu begini dong. Iya. Sebenarnya memang gua tunggu kedatangan lu. Oh, abang lagi nunggu kedatangan saya. Iya. Gua bersyukur saudara gua pesta. Kayaknya malam ini cerah. Betul, Bang. Lu tahu sendiri kemarin cuaca bagaimana? Ampek. Hah? Cuacanya ampek. Namanya sukses. Bener nggak? Betul. Biar bagaimana juga saudara tinggal saudara. Bener. Tetap kita belain. Betul bang. Nah, ini namanya saudara mah. Dari teman-teman PKLB udah pada nyampe semua. Nah, ada Bang Demo. Nah, Bang Demo nyampe tuh. Ini ada. Dah. Iya bang. Singkat, gua punya pembicaraan. Maksud abang? Karena kita udah lama. Iya. Cuti sama Saudagar Tisna. Betul. Ini hari, lu nggak usah lama di rumah tangga gua. Oh, jadi tengok punya majikan. Nah. Bang, saya mau nitip ponakan saya di rumah abang. Oh, boleh. Yes. Jen, masuk ke dalam. Tunggu di dapur aja ya. Tunggu di dapur ya. Dah, Kapan gini. waktu, Bang? Ini hari lu jalan duanan biar gue Iya. intilin dah. Saya duluan. Ya. Cek, cek. Bos Jaja, Mang Irek. Mana Bos Jaja? Pamandar Petir. Sayang. Bos Irek, Bos Jaja. Bos Irek. Minul, minul Bos Jaja. Boneka cantik dari India. Boleh dilirik Bos Jaja, tak boleh dibawa. Ku ayun ayun. Bos Jaja. Boneka Bos Irek yang punya baru. pancet. Hey, Untuk hadiah Bos Jaja. ulang tahunku. Boneka yang indah. Pandai main mata, hatiku gembira. Ria. Boneka peot berbaju hijau, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Bos Jaja. Bos Jaja. Nah, di depan tuh paranin. Anakku ya main sekoci, air mata jatuh di banyak 5 juta. Aja deh. Atau enak itu, gope itu. Woi, 500.000 itu ya. Duit cepet kagak ada gope, kagak dapet lu. Ngapa? Kenapa? Ada pecong dirame-ramein penyanyi. Terus weh Meli, terus Minul, terus. Terus. Ayo. Woi, atuh udah woi orang si tolol ih. Di tolol, ay. Iya. Udah, weh si Minul sih sama si Milita itu. Tolol. Woi Minul, baju lu banyak bagi Minul, besok Minul. Woi ntar bunting lu Meli. Tolol. Udah lah, udah. Nah. Pegang, pegang, no. Pegang. Itu ada dia, itu ada dia. Bang, mie ayam 1. Hoba. Ada kayak ondel-ondel si Otong. Si Meli tuh. Yang selalu menggoda, siangku mengharap, malam aku Baba Limun naik, Baba Limun. Apakah dia yang selalu Baba Limun naik. Siangku mengharap. Baba Limun. Ya bencong lecek. Ya bencong lecek. Baba Limun naik. Ya bencong lecek. Si Minul orang bunting lu. Diapain tong? Kenapa itu dia? Aduh. Sawerannya emang enggak sih, itu bibir pedas makan cabe. Otong, Otong. Siapa nama lu? Gua dadan dari jam 7 dipanggil Otong. Siapa nama lu? Susi. Si Limun. Bapak gua. Susi. Gua kayak begal mau dibakar ujung-ujungnya. Aduh, Pak. harganya mahal nih kunyuk. Hah? Segini. Harganya segini. Orangnya meleng kampung Melayu, gua ambil. Nah. Nyolong. Otong. Iya. Nah, ada bos Uki yang punya sapera no depan no. Mana dia? Nah, dia habis pulang main tong. Yang mana? No, di depan no. Oh, lagi ngerokok, Cing, lagi ngerokok. No, dia mentar kalau disawer ukurannya nggak muat lo. Oh, duit. No, bos Jaja no. Ada bos Jaja. Ada bos Irek yang punya pancet no udah nukerin Mana tadi. bos Irek? No. Nukerin duit dia. Itu tadi udah nukerin sama gua Oh, 200 iya, bos iya. Irek. Katanya menyawer lu. Ya udah. Iya. Ngeselin banget lu, padahal lu panjat PA lu. Udah bang, udah ya Allah ya dasar ompong. Nah, Bapak bos Uki yang punya sapera. Dulu orangnya lagi nono. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar Mana dia orangnya? berita, kabar dan bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari Saudara saya pada kumpul semua. Alhamdulillah sehat ya Teteh ya. Aduh. Yang indah jelita. Bos Uki no yang punya sapera. Dulu kok saya tengok-tengok aja ini. Emang apa? Pentil Teteh saya jatuh kemana sih? Hah? Ada tadi mah di dalam gue make sebelah. Jatuh pisan ini. Bukan begitu bang, dia mah kalau nggak ketemu suka tumbuh dia mah. Hah? Ini mah bukannya Teteh bang, lato-lato. Iya. Gue bilang PA dicangkok. Aduh. Ah, mana dia? Mana dia? Mana dia? Gue si Alek yang berkosa gue di bawah mobil tanah. Tuh orangnya tuh. Tuh dia. Mana dia Bang Alek? Mana Bang Alek? Mana? Apa tuh? Sama siapa? Ih, enggak lah dia mementilnya kuat. Mau dikawinin sama Bang Alek, yang ono bininya mati. Lelaki mah begitu kok kalau tidur belum mentil, enggak pules-pules. Bener sih ya. Sekalinya ketemu pentil, bahasa Allah diputer kayak orang nyariin gelombang radio. No si Alek no. Ah. Lagi ngerogoh duit. Ah barangnya nekuk. Udah ah. Ngeselin banget ya Allah. Mau duit siapa yang nggak mau? Yang mana dulu sih ini? Hah? Oh dia nih. Gue dulu, malu ini. Untuk Bapak RT Toge. Masih digoyang. Woi goyang, Dulu, goyang. Bang, dulu. Op. Hidup di bui lagunya. RT Toge. Lanjut. Asik. Buat Bunda Anita. Masih digoyang Bapak RT Toge. Dia mah merahan dia bakal nyawer. Dulu. Ini apa lu keder? 2.000. Atuh lakonin berapa? 2.000. 20.000. 2.000. Atau 20 mah lumayan. 2.000 bukan 20. 20 itu. Hah? 20. Di matanya kelilipan sambel kali. Kalau tadi lu disawer sama si Meli sama si Mino lu 200 itu 20 lu. 20 ya. Atau 220. Iya dah 20 dah. 220. Iya 220 dah. Udah. Berapa tadi? 20. 220. Iya kunyuk budak emang lo. 2.000. Ya gue perkosa mati lo. Ini gue pakai lo. Aduh sampai ngap gua. Ya udah 2.000, ya udah 2.000 dah. 2.000. Iya. Ini lu siapa ini? Dulu makanya mau kenalan sama orang sini saya. Iya dah kenalan gue dengerin. Dulu. Atau Udah lama kenalan siapa namanya? Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Pada sehat semua. Alhamdulillah. Dia sakit mah nggak nonton lenong Iya. ya. Udah kenal sama Mpok Neng ini? Ini Ini dari penonton begitu banyak nih bacot dia doang yang gede nih. Belum pernah gue ringkas nih anak ini. Salam kenal, saya adek kandungnya Yuni Sarah. Siapa? Siapa? Yuni Sarah. Yuni Sarah. Iya. Bukannya Yuni Sarap. Yang ada Yuni Sarah artis pok. Iya itu. Yuni monyet. Enggak sombong. Bukan Yuni Sarap. Bu, Uca itu mah stres. Udah, ah, ngeselin banget kerja di Bang, rumah bang. orang kaya. Bang. Panggil siapa sih? Abang. Ya Allah. Tuh nih dia nih. Aduh, aduh, aduh. Meremes saja. Ya Allah. Kan bininya mati tuh. Meres tetenya kuat. Ya joget ayo joget. Aduh. Hidup di bui bang. Ribet tuh ya. Masih digoyang. Anita Nagasakti. Hidup di bui bagaikan burung. Bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung. Apa daya badanku terkurung. Terompet pagi kita harus bangun. Jangan lupa nyarap nasi jagung. Hidup di pikiran bingung. Apa daya badanku terkurung. Hoba! Bapak RT Toge. Mana Bang Alek? Mami. Oh kakak. Aku ini mami. Ibu ibu. Terima kasih mami. Bapak RT Toge sehat selalu. Kawan mengalami Bos Irek. Badan hidup. Bos Jaja, Bos Jaja. Terasa mati. Bos Jaja mana dia? Apalagi penjara Tangerang. Masuk gemuk puluh. Ya ilah kenal juga gua kalah-kalahin. Karena kerja secara paksa. Tua muda turun ke sawah. Hoa! Masih digoyang. Hidup di bui bagaikan burung. Bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung. Terkurung terompet kita harus bangun. Mami mana mami? Nasi jagung. Ingin merokok mungutin puntung. Apa daya badanku terkurung. Cici Among, Cici Among. Iya saudara saya Cici Among. Bos Jaja. Susi bos. Masih digoyang. Hidup duit. Terima kasih. Hidup di bui menyiksa diri. Oh, jangan sampai kawan mengalah. Ya Allah saudara saya bos Jaja terasa mati. Apalagi penjara. Kalau ingat bos Jaja suka sedih. Tinggal tulang karena kerja secara paksa. Tua muda turun ke sawah sih. Masih digoyang bersama Anita Nagasakti. Asik. Bos sehat bos. Hidup di bui bagaikan burung. Badan hidup rasa mati. Jangan sampai kawan mengalami. Badan hidup rasa mati. Apalagi Jara Tangerang. Masuk gemuk pulang tinggal tulang. Karena kerja secara paksa. Tua muda turun ke sawah. Aduh, terima kasih. Udah disawer. Aduh, penelikti kaki. Kerja saya di rumah orang kaya, Masya Allah, jadi orang miskin mulu. Pengen kayak majikan ngerasain kaya. Punya baju boleh ngejahit, sarung tenda saya jahit. Kalau enggak punya baju bagus saya kerja. Terus Susi. Ya ilah. Anak majikan. Lu kenapa? Baju telapakan meja lu jahit-jahit. Abis di sini baju atu-atunya. Lu jangan ngemaluin gua Susi, gua kan orang kaya. Kalau ibu malu berarti saya telanjang dong. Kan baju di dalam udah disiapin banyak buat lu. Ah segala tuh celana anjing satu-satunya. Celana anjing banyak di pasar, lu tinggal bilang sama gua Susi. Sama mami no. Sama PKLB. Sama lu bilang tuh sama mami-mami sama grup PKLB, lu beliin celana anjing. Anjing kan? Anjingnya jangan ke gua takar mati lu. Abis muka lu kayak anjing ngonyong gitu. Anjing, gua bukan anjing gua mah. Abis lu apa? Ya si anjing sih. Bener anjing ya. Gak apa-apa, gak sombong jadi anjing. No, gua kan dulu kerja ya. Iya. Itu di es campur tuh. No, bos gua pada dateng no. Mana dia? No, teman-teman gua juga pada dateng no, banyak no ya. Aduh iya. Di es teler tuh. Es teler? Lu tahu gak es teler? Yang ada busanya? Bukan, es teler. Lu tahu gak es teler? Oh kemarin gua beli goceng. Ya bener teler sampai keluar. Lu mau pakai sabun kali? Lu mah kalau ngomong yang bener apa Susi, gua pusing. Atau minum bodorek. Korek gua kagak mempan. Itu keromong tuh. Ah? Keromong minum. Lu aja yang minum sendiri. Susi? Iya. Ngomong-ngomong ini udah dirapiin belum nih? Dipel-pel, dilap-lap, terus dalam mejanya dia bangkunya dilap-lap. Itu kerjaan gue setiap hari. Iya udah semua sih, udah saya kerjain semua. Udah? Udah. Lu kerjain semua rapi? Saya udah masak. Masak apa tuh? Saya masak Indomie rasa tai ayam, doyan kan? Rasa tai ayam. Doyan kan? Emang ada Indomie rasa tai? ayam. Oh, rasa kari udah banyak. Ini Banyak. mah tai ayam. Tai ayam. Mami mau nanya, emang Indomie ada yang rasa tai ayam? Ada Bang ya? Ada tuh. Lu jangan kokolikong. Ada. Rasa tai ayam memang ada. Mami, Nggak ada. Mami jawab. Oh, no, di warung saya banyak. Warung ono, lu, warung ono. Ini gua mau diseksa, gua mau. Warung mana lu? Hah? Di mana yang jual warung? Yang jualan mie tai ayam, mie tai lotok. Di mana? Lu ka duit mah tahu. Oh. Baru ini sih saya mau main lenong di jambak-jambak. Ini aduh. Banget ya. Dah lu. Pak, ya Pak. Lu jangan deket-deket orang susah kayak gini. Oh, no dianya, Pak. Kutuan keluar. Pak. Apa? Kata dia, udah pernah makan mie tai ayam belum? Bapak udah pernah makan mie tai ayam belum? Belum. Katanya banyak dijual di warung-warung, kata dia. Di mana ada yang nggak jual mie tai ayam? Nah, coba Bapak tanya dah. Hei, Jablay. Jablay. Lah, nama lu siapa? Susi, Tuan. Oh, Susi. Iya. Yang benar kerja di rumah orang kaya mah kalau pengen dipakai. Dipakai gitu. Pengen dipakai loh. Nih bapak gua kan. Pengen dipakai sama orang kaya enggak? Iya. Nah, tuh bapak gua bukan yang begitu. Masih iya. pakai kerjaannya. Oh, kali. Saya mau udah hayo baik saya mah. Ini baca kayak ikan sepat aja. Susi. Iya. Bapak gua ganteng ya? Iya, tapi sayang palanya kaleng. Kaleng. Emang pala gua kaleng. Ya, kalau jalan ngeloneng-ngeloneng. Susi. Iya. Tapi ganteng gak laku-laku. Hah? Ganteng tapi gak laku-laku. Kata ke kawinin sama saya. Hah? Kawinin. Bapak mau sama dia? Mau adu anggar gua sama dia. Tuh, ngadu anggar katanya, ngadu anggar apa? Apa yang mau dirasain yang orang kayak begini? Waduh gurih orang Raikonya dua. Lu kira mie goreng. Ngomong-ngomong. Apa? Apa? Apa ketuan? Abang kamu mana abang? Ada di dalam. Si Dedi? Iya ada, mau dipanggil. Si. Iya. Kerja di sini yang benar. Iya tuan. Yang rajin. Bang. Iya tuan. Kalau bukan sama kamu siapa lagi? Bener tuan. Yang ngurusin rumah tangga saya. Iya tuan. Bang. Ya? Pak. Abangnya nggak mau, pengen ini. Dia nih. Coba parahnya sih. Digendong-gendong aja sih jadi kolokan. Sayang bro ini. Emang manja itu anak. Pengen sama si Susi melulu, ada apanya kali? Nih. Ya. Aden. Selama tinggal di rumah tangga samanya bapak nih ya. Iya. Nggak punya orang tua perempuan. Iya Pak. Yeay. Atau itu masalah yang digendong. Aduh tunggir saya patah. Tunggir apa ngebetuk begitu. Kelewatan. Kenapa sih? Banting pelan-pelan tunggir saya. Kenapa kamu yang digendong? Kamu kenapa gendong dia? Iya. Kan saya mah emang dari kecil gak dari dia, Pak. Tapi terbalik kenapa si Lucy yang digendong? Iya, Bang. Iya, Pak, kalau perempuan beneran saya kawin sih, Pak. Tuh, nafsu kan. Dia mah setengah-setengah. Setengah-setengah apanya? Maksudnya perempuan jadi-jadian gitu? Iya. Tuh. Alhamdulillah. Saya kagak, saya. Ini mah saudara saya dari Tanjung Pasir. Bang Donald. Bagi dua ntar di belakang. Bang Donald terima kasih banyak ya. Nih sekarang udah kumpul keluarga saya. Jangan ngeliatin duit, Bapak. Edi, saya ini. Iya Pak. Dan juga Lucy. Saya mau tanya satu persatu. Iya Pak. Pertama yang saya mau tanya Dedi. Betul. Bagaimana selama hidup bersama Bapak di sini? Pak. Apakah ada kekurangan ataupun ada kelebihan? Tolong jelasin kepada Bapak. Masalah kekurangan saya udah nggak pungkiri. Saya juga terima kasih sama Bapak. Dari kecil saya dibesarin sama Bapak. Sampai sebesar ini Bapak menyekolahkan saya sampai saya udah sekarang menjadi mahasiswa ya Pak ya. Betul. Iya Pak. Cuman begini Pak. Ibarat kalau kayak ini mah kita sekarang apa ya udah kurang kasih di sana. Setelah ibu seorang ibu. Nah. Saya kan. Kalau kamu bagaimana nih? Sama Pak. Kan saya ini kan bontot. Iya. Makanya kan saya ini juga pengen kasih sayang orang tua yang perempuan dong. Emang bapak nggak bosen nggak duda? Iya dong. Begini, kalau Bapak pikir memang banyak janda banyak ataupun perawan, Bapak punya duit banyak ataupun harta benda Bapak banyak. Tapi Bapak juga nggak mau sepilih-pilihnya ataupun senikah-nikahnya kalau bukan niat di hati itu setuju sama Dedi dan juga saya ini, Bapak Iya, juga nggak Pak. mau nerima. Karena kalau Bapak ambil keputusan sendiri nggak mungkin. Iya, Pak. Belum tentu saya ini setuju dan juga Dedi setuju. Iya, betul Pak, betul. Ngomong keamanan. Keamanan iya belum Ini datang kamu ngomong-ngomong pegawai bapak kemana emang yang Iya. orang? Iya. Sama Bapak Mandor. Janji satu minggu. Ini udah 2 minggu belum datang. Udah Pak, potong masalahnya gajinya potong. Ya. Potong gaji, Nih. gajinya dipotong. Jangan main potong-potong, Ah. jangan. Kesian. Habisnya datangnya nggak pernah tepat waktu. Kesian, jangan. Jangan main potong-potong aja, mungkin dia lagi sibuk. Waalaikumsalam. Coba sih. Iya. Ada tamu kayaknya sih. Waalaikumsalam. Kalau Bang Aryan bilang lewat sih. Ada siapa sih di luar? Ih. Lewat dulu bapak saya mah nggak punya Bang Aryan. Nggak bagi dulu bang. Tuh. Tuh. Bang Donald tuh saudara kita. Bang Donald, terima kasih Bang. 300 tuh, Ceng. Pecah 2 sama gua. Pakai 2 tuh di belakang. Ya. Bang Donald. Bang Donald. I love you. Si, ada siapa sih? Bang Donald saya kagak. Tuan. Ntar pulang Siapa? dikasih. Ada tenteng sama mandor kembali. Suruh masak. Iya, kayak gitu nggak bisa bilang masuk. Tenteng dor. Suruh ke pasukan. Iya, tenteng dor. Aduh. Pak Ganteng. Udah raja ngemelu. Duit lu pada dipungutin sama anak-anak. Udah berantakan. Jadi orang jangan kebanyakan makan duit haram sih. Iya, Pak Mandor. Bagus. Iya. Iya, Pak Mandor. Pak Mandor. Jatuh duit sama makan mulcing. Iya. Pak Mandor katanya ada nama si Susi. Wailah. Maaf ini ketuan baru nyampe. Jangan sebut ketuan, saya bingung kalau ketuan mah saya jawabnya. Ya soalnya, maksudnya kayak orang-orang tuan. Orang ketuan mah ada telurnya, ada kutunya. Oh berarti. Itu maksudnya. Tuan aja kalau. Iya, begini, maaf tuan. Iya. Ya, coba lu Teng, lu jelasin dah ini hari. Kita datang berdua, absen nama mandor, nama tuan. Lu omongin kedatangan kita, keterlambatan kita ini hari. Lu omongin dah. Iya. Juragan. Iya. Ini begini. Memang saya cuti 1 minggu. Betul. 2 bulan saya baru sampai. Betul. Dikarenakan di kampungan saya banyak yang pesta. Oh, jadi banyak kondangan. Betul. Begini Pak Centeng ataupun Pak Mandor. Namanya seorang tugas keamanan itu penting buat saya. Betul. Kalau rumah tangga saya, harta benda saya, kalau bukan keamanannya Pak Centeng dan Pak Mandor siapa lagi? Tanggung jawab Pak Centeng sama Pak Mandor itu adalah hak pribadi saya untuk hidup tenang. Iya. Ah, ngomong-ngomong udah ngopi apa belum? Waduh, kebetulan belum. Pak Mandor udah ngopi belum? Terima kasih ini hari Tuhan nawarin saya kopi. Iya. Kalau ada yang kata ada ya saya minum, nggak ada juga nggak apa-apa. Ini ngomong-ngomong Aden udah sehat ini sehat. Alhamdulillah sehat. Gimana Pak Mandor? kuliah lancar? Alhamdulillah, cuman ada yang kekurangan. Oh, saya lagi libur. Cuman begini Pak, ini saya lagi bingung Pak Mandor, Pak Centeng. Pak, iya. Ini si Susi selama ini ngegerutu. Kenapa? Kenapa memang? Pengen demo dia sendirian kalau kayak demo mah. Apa maksudnya? Coba, lu terangin. Susi, sini lo ngomong. Lo jangan ngomong di belakang bapak gua, lo ngomong di depan bapak. Kenapa? Apa yang lu lakukan selama ini di rumah tangga bapak gua? Lu ngomong sama bapak gua. Iya, tadi saya lupa nanya. Sama si Susi nggak saya nanya tadi. Iya, sebenarnya mah susah ngomongnya. Jelasin Susi. Ngomong jangan peletat-peletet. Gua mah cuma bisa nyambungin yang dibaca gue masih ke kardus tadi juga. Malu saya ngomongnya. Dia nggak kuat kerja di mari. Pak, dia nggak guru tuh Pak di belakang bapak. Iya. Katanya dia capek kerja sama bapak sendirian, ngurusin ono, ngurusin ini. Oh. Capek sendirian saya. Iya. Ah, sekarang begini, tadi ada yang bisik-bisik pengen ngopi katanya. Pengen ngopi. Iya di belakang. Terus gimana sama saya ini? Saya mau kasih kopi dulu pecenteng antara pamando. Oh, terima kasih, Setelah Tuan. itu kita bahas masalah kekurangan ataupun kelebihan di masalah rumah tangga saya. Iya, Tuan. Kalau memang ada kekurangannya, Oh iya, terima kasih dah. Ceritakan kepada saya apa keluhan Lucy kepada saya. Ceritakan. Terus terang, jangan tedeng aling-aling. Iya, yang tadi begitu saya omongin, Tuan. Ah, Pemandor Pecenteng, Ya. kita ngopi dulu. Oh, Sebagai jadi sambutan sebelum dari saya ditugaskan ini hari saya mau dikasih kopi dulu. Betul. No, buat Bang Donald, no Bang Donald. Bang jangan. Donald pengen ngopi juga. Kasih kopi agak butak Kita dikit ngopi ya, Bang. bareng-bareng biar kentelan. Iya dah. Teman-teman PKLB tuh coba. Sama. Nih, Tong, Nong. Mau minum kopi, Nong. Layanin. Saya mau Iya. ngikutin aja dah. Pak Jenteng sama Mandor ngopi dulu ya. Iya. Biar jangan pusing. Ya. Iya, ayo kita sama-sama Masih ngopi. kembali ya buat Bang Donald yang Bang punya depan Donald sana. juga buat semua-semuanya. Buat rombongan PKLB. Buat rombongan PKLB juga harus bareng ngopi. Ya, bareng-bareng. harus bareng ngopi biar enak. Ya jangan tidak lupa buat Cinga yang punya depan sana ya. Buat Mami. Oh. Sini oh. Buat Bang Donald. Dingin, aduh dingin Bang Donald, seperti makan nasi yang dingin. Malam dingin, Neng Saro bertambah dingin. Kepala pusing Bang Donald, pikiran rusing. Jangan bilang janji kalau tak sanggup datang kemari. Kopi tubruk tinggal apa sih Bang Donald? Mate ngantuk, meramnya susah buat neng neneng. Aye, Buat jandaku ya, Bang Donald. Dulu berjanji mau datang ke penghulu di bulan Roe, terima duda satu. Tapi sekarang datangnya dapat kujangan. Pakai alasan lantaran tanggung bulan Bang Donald. Tidur miring, rasanya abang ada di samping. Mandor petir, malam dingin Pak Mandor petir, Pirusi. Malam pusing Pak Mandor, pikiran rungsing. Pak Mandor petir. Buat Bang Donald, Pak Mandor petir. Buat Bang Donald, Pak Mandor petir. Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin. Malam dingin Bang Donald, bertambah dingin Pak Mandor petir. Malam pusing Pak Mandor, pikiran rungsing. Jangan bilang janji kalau tak sanggup datang kemari. Kopi tubruk Pak Mandor, tinggal ampasnya Bang Donald. Kepala pusing buat Bang Demon Sudarto. Masih dilanjut, lagi ditukarin. Datangnya jarang-jarang Bang Donald. Pakai alasan lantaran tanggung bulan. Tidur miring Bang Donald. Rasanya apa ada di samping. Dingin Bang Donald bertambah dingin. Kepala pusing. Buat Bos Jaja dan Bang Demo Sunarto. Asik. Buat Pak Mandor. Mana Pak Mandor petir ini? Pak Mandor petir. Pak Mandor petir. Buat Pak Mandor petir. Terima kasih. Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin buat ponakanku yang cantik. Malam dingin, makasih bertambah dingin. Kepala pusing, pikiran rungsing. Janji Nur, kalau tak datang Nur, datang ke sini. Malam dingin Nur, bertambah dingin. Kepala pusing sini, pikiran rungsing. Buat Neng Nur. Turun sini. Ini dulu berjanji mau datang ke rumahku di bulan Rue dari mana janda dua. Tapi sekarang yuk datangnya jarang-jarang Nur, pakai alasan lantaran tanggung bulan Nur. Ayo, yuk. Tidur, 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 tidur miring Nur. Rasanya apa ada di samping. Malam dingin Neng Nur bertambah dingin. Kepala pusing, pikiran rungsing. Ya belum habis. Ya, udah Pak Jenteng. Udah nggak puyeng, udah nggak puyeng. Kalau udah ngopi rasanya ini hari kepala puyeng-puyeng dikit udah hilang. Bukan begitu Den? Iya. Bagaimana Mandor udah ngopi? Pak Jenteng? Alhamdulillah sudah. Iya. Tenang Tuan, udah kenyang. Itulah sambutan pertama dari saya. Iya. Ah, kita lanjutin tadi keluhan si Lucy nih. Tadi saya belum tahu. Ngomong. Ngomong-ngomong saya kerja sendirian capek Tuan. Loh capek. Iya. Lu kan digaji sama bapak gua. Mulutnya bawa kandang ayam. Coba ini hari begini dah, Pak Tuan. Ya. Saya nunggu informasi dari Tuan aja dah. Bentar nih si Lucy tadi ngomongnya capek maksudnya kurang tenaga. Jangan sayang kesian. Itu dia mah. Maksudnya kurang tenaga. Kenapa ngomong? Kecapean. Jadi kerja sendiri saya pengen punya teman Tuan. Yang ono belum rapi, yang ono belum rapi. Dan saya lari ke sono, lari ke sini. Jadi keluhannya begitu Pak Mandor. Iya. Si Lucy ini jadi kerja kecapean. Iya, Emang iya. bener sih Pak Mandor. Benar-benar. Tuan kan orang kaya, Masa? banyak duit. Iya. Apa salahnya memang kalau memang si Susi minta cari pembantu lagi? Saya pikir dia kuat sendirian. Masalah nyuci, masak, bebenah, segala cuci piring, Iya. ngepel, ngapus. Jadi segala. saya melihatnya nggak adil. Tenteng Aduh, sama Mandor nggak berdua. adil. Nah, Bener. sendiri coba bayangin gimana. Ini mulutnya bau teleng. Udah ready, biarin. Dia Jangan makan diganggu. Saya ngomong saya. Gimana Tuan setuju nggak? Apa perkataan saya? Kalau nggak saya nyari Oh, jadi rombongan. begini. Iya, iya. Maksudnya minta tambahan pembantu Iya, maksudnya begitu. buat kerja. Iya, begitu Tuan. Mandor. Iya, saya. Kayaknya kalau saya berangkat mencari pembantu nggak mungkin. Betul. Karena kerjaan saya juga banyak. Betul. Jadi maksud Tuan ini bagaimana coba ngomong? Saya tugasin Pak Mandor antara Pak Centeng. Iya. Coba cari di kampung-kampung pembantu yang mau jadi pembantu. Cuma yang bebas. Soalnya kalau yang punya laki kan nggak bisa pulang pergi. Betul, betul. Pergi pagi pulang sore. Jadi maksud Tuan ini, saya ditugaskan untuk cari orang atau pembantu biar bahasanya tinggal di sini. Betul. Biar membantu bahasanya si Susi. Pak Mandor, kalau bisa mah yang janda. sepele. Yang janda Pak Mandor. Loh. Jadi dia nggak mikirin pulang. Iya, maksud terserah. Mau janda kek, mau perawan kek, yang penting mah dia bisa kerja sebagai ngurus. Bagaimana kalau saya nanti emaknya si Centeng nih? Iya. Emaknya si Centeng saya suruh kerja. Masih Centeng. Jangan. Emaknya si Centeng. Emang janda dia? Janda. Jangan-jangan umurnya 80. Wah, atuh 85 mah atuh udah gak kuat. Besok gua udah almarhum. Bukan ngurusin rumah jadi kita ngurusin dia. Ya udah sekarang begini. Kali Pak Centeng Pak Mandor namanya orang jalan punya kenal-kenalan janda-janda yang Betul. kerja serabutan. Ah sekalian begini deh nih. Tadi kamu bisik-bisik katanya mau beli baju, beli buku sama. Iya Pak, kebetulan saya lagi libur kuliah. Jadi selama libur persiapan buat masuk kuliah, buku segala apa tuh pokoknya urusan tetek bengek masalah sekolah. Buku ini emang Pak Centeng apa Pak Mandor yang punya kenalan mau ngajak saya sambil saya jalan-jalan. mau Udah tenang aja, pokoknya masalah kenalan mah bahasanya orang yang mau kerja mah udah pasti banyak, tenang Tuan. Saya mau percaya sama Maksud saya begini Pak Mandor. Iya. Jadi ini sekalian berangkat tuh anak saya juga sekalian mau belanja buku. Oh begitu, nggak ada salahnya kalau begitu mah dah. Iya. Jadi sekali berjalan dua tupai yang kita akan dapatkan. Benar-benar, benar-benar. Gimana deh, mau Kalau ikut? saya mah antara Pak Centeng atau Pak Mandor yang mau ngajak saya, sekalian saya liburan ada yang saya mau beli. Iya. Saya mah ayo haya, OTW. Iya. Gimana Pak Centeng mau ikut juga? Saya ikut ya, sama Ah, kalau memang Aden Dedi mau ikut ya silakan, nggak jadi masalah. Si Susi mah jangan diajak lah. Dia mau jajannya banyak. Kamu udah di sini aja tuh. Bantuin Susi. Nanti sekalian udah nitipin buku sekalian sama abang kamu. Ini bantuin cucu Firaun, dia kasihan sendirian, Pok. Ah, Aden, kalau memang Aden mau berangkat dengan saya mau sekalian cari buat pembantu ya silakan nama saya. Ya. ATM kamu masih ada kan isinya? Nomor rekeningnya masih lama, Pak. Masih yang itu kan? Di NTF, Udah ntar di TF aja. di NTF. Kalau kurang nge-WA aja ke bapak ya. Saya nge-WA ya, udah Iya. tenang. WA ya, WA. Iya yang kayak begitu yang jam sekarang pakai chatting-chatting gitu. Ya udah ya, Pak Centeng. Kalau emang Pak Mandor tujuannya. Ya, hati-hati ya. Semoga berhasil. Pilih yang benar Pemandor. Yang pokoknya yang mau kerja. Iya, hati-hati. Iya. Iya. Asik, punya temen juga kerja. Ini Udah tenang terima aja Lucy. kasih, Tuan. Apapun keluhan kamu, kekurangan kamu akan Bapak tanggung jawab Terima kasih, ya. Tuan, iya. Iya. Ah, sini kamu terusin belajar kamu. Ah, Lucy terusin kerjaan kamu. Baik, Tuan. Saya juga mau ada kerjaan masalah kantor ya. Saya masak, Tuan. Iya, masak ya. Baiklah, saya tunggu apa kabar beritanya dari Pak Mandor antara Pak Centeng. Aduh sayang, Mandor. Iya, Pak Mandor. Sebenarnya gua rasa pusing ini. Layang, Nah, biar saya mau ngobrol terbang melayang. Ya. Ini begini Centeng. Ya. Daripada gua pusing-pusing. Betul. Layang, layang, terbang melayang. Ah. Jatuh di kongsi, tergambar wayang. Ya. Bos Jaja, Bang Irek. Bener juga. Daripada saya panggil orang lain untuk bekerja di Raga Sutisna. Aduh. Lebih baik saya punya saudara ini saya panggil buat kerja. Layang, layang. Aduh sayang. Puncak Pancet Group. Jatuh di kongsi Bang Demo tergambar wayang Bos Jaja. Siapa bilang tidak disayang Bos Demo, anak satu semata wayang. Punya anaknya juragan. Bos Jaja yang punya kelapa lima. Keramat ada di Kali Angke. Aduh sayang. Kalau sayur bayam Bang Wiro saya tumisi. Jimat apa Bang Demo yang abang pakai? Bang Demo. Jimat apa yang abang pakai Bos Jaja? Ngomong kita sampai belum? Kalau siang malam saya tangisi. Bos Jaja mana bengirek? Aduh, tiup suling berbunyi bangsi. Aduh sayang. Perasaan gua kagak enak. Yang bangsi ditiup sayang berkata-kata. Tidur miring Bang Surya Pak RT Toge rasa di samping. Tidur miring rasa di samping. Rumah saudara gua masih jauh. Masih jauh. Kita Rasa terbayang di bulu mata. Ada kayak. Mana itu? 3 orang. Ya Allah, rajang besi papa diukir. Aduh sayang. Ya kalau matang padi Bang Irek lama ratanya. Kalau bernyanyi Bang Demo, saya jangan dipungkir. Kalau berjanji janganlah mungkin, tidaklah jadi apa rasanya. Komandan. Jalan pelan-pelan kayak orang mau ngambil gaji, saya nguber atuh capek. Den, Ya, Komandan. ini perjalanan sebentar lagi nyampe. Emang masih jauh? Dikit lagi. Kalau begitu mau tadi minta ongkos sama bapak saya, Komandor. Yang namanya jalan-jalan mah nggak usah naik ongkos, nggak usah naik mobil. Jalan kaki. Kita jalan kaki itu namanya jalan-jalan. Oh, ya udah. Nah, sehat. Terus? Udah, yuk, selangkah lagi. Hai, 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 hai. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Mau kemana? Mau kemana? Mana dia? Salah gang nih, salah gang. Den, salah gang. Kata saya juga di sono, Pak Komandor, Pak jalannya no. Salah gang, lu salah gang. Lu salah gang lewatnya. Jangan lupa. No, lewat sana no. Jangan kebanyakan makan panjal pelangpang. Kata gua apa? Hai, hai, Ke kiri, hai. ke kiri. Gua lupa rumah saudara, gua lupa. Kiri. Ah, iya. Jalan ke kiri dah. Tahu begitu mengambil ke kanan Pak Centeng. Ngambil ke kiri ada cucu Firaun. Ngambil ke kanan ada cucu Sun Gokong. Hai, Ini teman Pak Centeng kali Bang Mandor. hai, hai. Ada siapa? Ada siapa? Masa iya kayak begini orang kaya? Barong, Rong. Gue inget begini, inget si Marong. Ini yang diikutin. Mau ngapain ngikutin orang begini? Duitnya banyak berapa moyang lu mampus? Lu ngomong datang coba. Hei, bung. Ada apa? Mau kemana lu? Mau kemana? Saya mau lewat. Mau kemana? Numpang lewat. Gua telan dari kaki lu. Buset. Galak. Muji bang, ntar belum berantem udah bengek. Jangan kebanyakan muji, muji aja almarhum. Lu hadapin. Nih lu hadapin. Ayo lu hadapin. Hai, saudara. Ya. Tujuan mau kemana? Oh, abang bertanya kepada diri saya. Iya. Bang, sebelum saya jawab pertanyaan abang, saya pengen tahu siapa abang bertanya. Oh, lu pengen tahu? Apa jelas gua harus jelaskan kepada lu orang? Oh, udah pasti abang jelasin. Perapatan Simpang Tiga gua punya wilayah. Siapa orang berani lewat berarti hadapan sama gua. Hadapan sama abang gua. Gilap. Oh, jadi Simpang 3 4 perapatan abang yang punya. Iya. Bang, lebih baik abang minggir, saya nggak punya urusan sama abang. Ai. Kalau lagi ngamuk ingat encang gua Murali. Saudara. Ya. Lu serahkan harta benda lu yang ada di dompet lu. Kalau lu mau selamat, lu boleh silakan lewat. Kalau harta lu dijampal tangan gua. Bung, enteng Bung punya bicara kepada saya. Saya pengen tahu siapa nama Bung. Oh, nama gua. Nggak ada lain, gua Raja Barong. Oh, Raja Barong. Yang rada hitam. Pegang nih. Ini pendekar Yono. Gua jangan dibilang hitam. Kalau lu bilang hitam, gua malu ada ponakan gua si Wandi hadir hari ini. Gua mau tanya, sebelum ada mayat ngegeletak di tengah jalan gua yang bunuh, gua mau tahu siapa nama lu. Wah, bang pengen tahu siapa saya. Si Gondrong. Oh, Gondrong anak mana, Gondrong? Saya anak Surabaya. Selaku menjadi apa? Keamanan. Lebih baik lu mundur. Oh, nggak bisa. Nggak bisa, kata lu nggak bisa. Nggak bisa. Kalau nggak bisa, gua paksa. Sayang, padilah cerita keladanya. Padi lulu si padi mayang. Sayang disayang, padilah cerita keladanya. Sedang diturut, sedang disayang. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Matanya jeli, apa maunya? Kalau tidak karena bulan, sayang disayang karena bintang meninggi hari. Kalau tidak karena bulan, sayang disayang karena bintang meninggi hari. Kalau tidak karena Tuhan, kalau tidak karena Tuhan, tidaklah bisa datang kemari. Jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Yang matanya jeli, apa maunya? Surak-surak Belanda pesta. Sayang disayang. Ayo. Ayo. Dari jauh kapal di Banten, patah tiang tali kebudi. Dari jauh saya datang, maksud hati ingin berbaik budi. Ego Dumbrang. Awas, hati-hati. Saya aturkan terima kasih buat para penonton. Bukannya kami ingin menyombongkan diri kami di seni lenong. Ini adalah salah satu kesenian lenong tradisional. Anita Nagasaki. Ini ori. Gua Barong disaksiin. Anita Nagasaki nyaksiin. Anak muda, mundur lebih baik. Lu jangan campur urusan gua. Lu serahkan harta benda gua. Gua Barong disaksiin. Bos Jaja yang punya buahan. Rampas, bunuh, ambil. Kalau lu merasa sakti, lu ambil. Keluarga besar PKLB nyaksiin. Abang gua yang punya lenong di saudara. Datu Ayat dari Gembosari hadir. RW Marung, RT Tambun, bapak gua. Ayo, lu main apa sama gua? Silakan. Keluarga besar Anita Nagasaki. Bukan golok, celurit, pantang, celurit tutul. Iya. Mana dia bos? Donald. Para kru PKLB. Bos Donald. Awas. Hati-hati. Hai, anak muda. Mundur lebih baik lu. Banyak yang nyasiin. Celurit di Silanggolok. Gue merasa bangga. Ada bapak gua Erwin Barum, Erwin Tambun. Ada abang gua yang punya lenong di saudara. Hadir, Datu Ayat. Ya. Pak Centeng Komando kan kerja sama bapak saya. Betul. Jalanin, lanjutin tugas perintah dari bapak saya. Nah itu maksud gua. Kan begini. Ah. Di tengah perjalanan ini emang ini masih mumpung suasana libur saya masih. Yang hitam juga. Iya. Saya pulang duluan, Bapak Centeng sama Komando jalanin lanjutin nyari. Iya. Saya izin pamit balik kiri. Balik. Kalau memang ini hari ada Dedi mau pulang ya silakan pulang tapi hati-hati. Iya, ntar kalau bapak nanya bilangnya apa? Belum. Bilang aja kalau memang itu urusannya udah bilang pemandang sama Pak Ya Centeng. udah. Ya. Cuman kalau bisa mah nyarinya yang rada beneran ya. Udah tenang. Takutnya doang. Udah kalau mau Aden pulang-pulang dah hati-hati ya. Ya udah saya duluan pamit ya, Pak Centeng ya. Ya ya. Tolong ya. Hati-hati. Wai wai wai, nggak gua sangka. Jadi kita terusin perjalanan kita Bang Mando. Sekarang begini dong, Teng. Iya. Karena ini adalah satu amanat tugas kita sebagai seorang kerja. Iya. Kalau andai kata kerjaan kita ini hari nggak diturutin, bisa-bisa kita dipecat. Nah, ini hari ke rumah saudara gua aja dah. Oh, ke rumah saudara abang aja. Siapa tahu dia jangan jadi tukang kopi aja. Iya, betul. Maksud gua biar dia kerja, kapan kalau kerja mendapat gaji. Nah, bener enak udah. Nah, udah, ayo saya lagi nyampe. Ayo.